Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita. Becherita ke kita nampung cherita ke endang sigi udah dikenatai ke aku ba channel tu. Nyadi kemari aku endang sigi udah madah dulu ga ditu hari enam aku bisi madah hari minggu aku sema ulih datai engka meh kelemai tang meh kelemai bisi pengawa kami kemari laban hari minggu pagi kitai nemu bisi pengawa lemai bai ra baum, baum ke utai ke patut digaga. Nyadi nya kebuah aku nyuna datai hari minggu ngambi kita nyamai. Aku endang sigi tusah ka datai becerita ke kita maya hari minggu laban nya endang sigi dipeguna kitai kena kitai meri puji enggau sembah lalu enti bisi utai bukai ka dikereja begulai enggau pangan diri endang sehari nya meh tauka bekereja begutung ruyung munyi ku orang begempung endang sigi. Maya nya au. Nya kebuah aku hari minggu ka pepedih kita nganti tang nadai salah kita ngulang ke udah bisi. Pama meh ngambi ke bisi uhh dedinga kita dia nya kebuah sebedau nya aku natai ke dua tiga iti cherita. Nyadi ngambi ke enda mayuh agi muai peluang kena kitai becherita baru seminit nya. Nyadi penatai aku ke pagi tu peninga ka nampung ka kita cherita. Bujang Ngilang Lengain Ulup Batu Licin ba tusun keempat. Tusun ketiga cherita tu leka kaku naka Bujang Ngilang Lengain ke ngelari kediri ari rumah sida lulus. Ukai sida lulus tu tak sebuah sepin kati nyebut nya sepintu bilik siti rumah aja. Ba sida lulus dia iya nya sida menyadi iya tujuh iko sebilik dia magang-magang kenu ko. Nyadi maya nya menyadi lulus nadai dia laban tinggal lulus aja bala menyadi iya nyau ngiga makai pia diko lulus bejako enggau bujang ila lengain. Nyadi utai ke nyadi maya bujang ila lengain dia kitai bela ninga nyu datai bala menyadi iya nyu dinga bujang ila lengain nyu ketawa nyerarai ketawa. Enda nemu iya tadi nemu utai nya ukai mensia sida lulus tu. uhh Nyu baka orang ke betemu iya dulu ri tu deh bunsu landak ke dulu ri tu ti landak ke nyadi antu. Nyadi tu tadi enda iya nemu ngerari kediri aja iya. Tang nya sigi temu iya antu kuril tang bunsu nama bunsu nama enda nemu iya. Tang nya antu ko kelil ke nya. Enda bidik endar bujang ila lengain tu ke bejalai kenu ko. Terpajak ke iya ngerari kediri. Iya menyau umas iya penyauh ari penyau malam iya ngetu. Kebendar iya bujang ila lengain tu enti enda enggai ngetu ari malam nya ulih iya majak pejalai iya ulih meda ga bujang ila lengain tu. Ukai baka kitai mensia bujang ila lengain tu. Angka nya orang ke lebih bisi nama tu special agi ari kitai ordinary people ku orang deh uhh kira kati ku nyebut nya orang biasa iya lebih agi ari kitai tu. Aku enda nemu laban enda padah ke sapa bujang ila ngain tu ditu. Nyadi iya tu kira baka orang ke tegal orang ke kering deh orang ke. Baka ke bisi kuasa baka nya ko. Tang utai ke digiga iya nya kitai bela nemu nyamuk betanduk. Nyo nama deh tang ngetu mih dia ngali kediri belelak meh nya ngetu dia. Dante iya utai nya ke bisi datai bemunyi baru ngagai iya maya ke ngetu tang utai nya lalu nadai datai. Kenu ko. Nyadi tak tinduk meh malam nya. Nyau laun iya ke tinduk nya laban iya ke agi nganti utai nya angka ke bisi terus ngagai iya. Tang nasib enda sida nya tak enda ngagai iya. Nyadi maya ke tinduk dia meh bemimpi betemu enggau indu dara tujuh iko. Siko dikelala iya endang kala betemu enggau iya. Udah berandau begulai enggau dia. Maya iya ke ngetu ba rumah iya nya bala menyadi lulus. Lulus nya meh kelala iya. Dia meh kenu ko cherita menyadi lulus ke tuai iya ke nama Lengadai lalu bejako. Amat manah nasib dek bujang ila Lengain. Au enti sema kami menyadi ta bisi dia magang lebuh dek ke datai derumah. Angka naka nya ga pejalai dek. Enda dek ulih mindah ari nya. Tang laban baik nasib dek manah. Menyadi kami ke biak nya iya kurang agi penemu, kurang agi akal. Kena ngetan ke orang nya dek ulih lepas. Pia dek ko Lengadai bejako. Nyadi. Kami menyadi tu. Aku ketuai kami menyadi iya ke nama Lengadai. Sayau enda aku tinggal maya nya. Pia deh ko Lengadai bejaku enggau Lengain. Nyadi kami bisi nerima Depadah ke bala iya nya Bunsu Landak madah ke dik nya bisi bemalam ba menu ba rumah sida iya. Tang dik ulih lepas ga ari nya nyadi betul tuju kitu lepas ga dik ditu. Nasib dik manah nya. Tang ingat bisi maya dek silap ila bisi dek ulih ka bala kami pia dek ko lengadai ka tak nadai bukai enda sigi bansa orang tu aja aja ke betemu enggau bujang ila lengain ulup batu licin nya tadi. Bujang ila lengain udah lengadai bejako enggau iya iya dani apu pia dek ko bujang ila lengain. Nama tak antu ku ulih magang-magang ke betemu enggau aku. Tak sekaban sida tu suba bunsu landak ga. Tu bunsu nama, nama tu ke nyadi antu ku ulih. Pia deh ko Bujang Ilal Ngain bejako kediri enda ulih anu ngetu menua tu enti begitu. Kada enda agi bisi bala sida tu kujung ku jauh kin agi deh. Pia deh ko. Bujang Ila Lengain. Dia meh kenu ko cherita tuju Bujang Ila Lengain ke ngiga nyamuk betanduk nya. Sigi ati iya sigi ka ngiga nya. Tang meh iya nya tadi ni takut ninga menua nya tang duan antu ku lia magang-magang. Engka menua ke tengah nya. Dep peda penyauh iya ari endur Buzu Landak suba. Haa tu Buzu nama tak empai madah udah tu. Tujuh iku diri menyadi. Orang nya pan Antu Kulil. Iya perlu ngesuh kediri bejalai. Tak kerebak tawas mari kenu ko. Tetinggal ke menua nya. Haa laban ke enda entu manah endur diau. Pia deh ko iya nya. Tak pajak ke aja pejalai. Enda iya ngingat ke tuju diri ke ngiga. Nyamuk ke betanduk nya. Kenu ko cherita tekasak ke amat pejalai nya. Nyadi nyau kepuas iya ke bejalai dia mia nya tadi tak terengkah ba siti menua. Nyadi menua ke endur iya terengkah sekali tu enda baka menua ke endur iya ke dulu agi ditu lebuh iya ke bejalai. Iya meda pemandi Orang dia nyadi da peda manah amat pemandi tang ai nya tak balat enda luchek da lu kati kita nyebut ne neh baka baka latak meh ai pemandi orang dia. Nyadi nya ai batu nya tang meh bisi bechampur enggau lutak baka nya endur orang nya mandi. Tang taja iya belutak lutak nya kayu ke tumbuh semak nya. Kenu ko cherita endang mayuh manah-manah baka utai ke ditanam orang ke bungai ne. Nya. Utai ke ngeliling endur mandi nya pia mega tak nadai madang utai bukai endang madah lengki magang-magang. Mayuh tumbuh dia. Pia deh ko ati bujang lalu ngain. Sapa mengempu menua tu? Tak nyelai sebengkah ka menua anul ku ke datai tu. Pia deh ko Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Licin tu bejako dalam ati iya. Hah. Pejalai aku tu udah jauh amat. Baik tu ke menua antu menua jelu tiki ku aja meh tu. Pia deh ko Bujang Ilang Lengain. Nyadi kenu ko cherita iya enggai nganti ba pendai nya. Iya majak ke ka niki ke rumah. Laban udah tepeda ke rumah orang. Nyadi lebuh iya ke niki ke rumah kian peda iya rumah orang nya enda entu tinggi baka ke merembap-merembap. Pendiau rumah orang nya baka utai ke digaga kitai serudok deh. Nya dipeda dipeda iya nya dipeda iya lebuh maya ka ngenatai ke iya. Nya datai ba tengah laman enda iya nyadar rumah nya ke baka nya. Laban pendai endur nya mandi tadi dipeda iya. Tak manah amat semina ai nya ke ka baka ke balut latak. Pendai nya baka ke tanam ke bungai dikelingi ke lengki pemendai endur nya mandi. Kenu ko nyadi iya nya tadi datai ba tengah laman orang dia. Iya pa lalu ngangau, ngangau ke orang. Enda agi lalu ka tama kin. Kangau ke peda bisi apai tuai orang pansut ari rumah nya. Kenu ko cherita apai tuai rumah nya apuh Igat. Nama pejalai dek? Sapa enggau kediri dek aja? Pia deh ko apai tuai orang nya. Nanya Bujang ila Lengain. Au aya, kediri aja meh aku tu. Oh lalu igat. Tama ke, tama ke rumah kin enggau aku. Pia deh ko apai tuai nya. Sapa ke enggau dek dia deh aya. Pia deh ko Bujang ila Lengain ke nanya iya. Eh nadai mayuh kami dua ibu deh aja. Pia deh ko. Apai tuai nya ga bejako enggau Bujang Ilang Lengain. Nya meda baka nya, Bujang Ilang Lengain lalu tama ngagai rumah sida kia. Nyadi terubah Bujang Ilang Lengain ke nama diri ngagai rumah sida iya. Tak ensuruk asai iya. Laban utai nya tak baruh dipeda. Tang lebuh aku udah tama kin, utai nya manah enda ga pendiau dalam nyin. Nyadi penyelai utai ke bisi dikembuan apai tuai nya tadi tak buah lengki magang-magang. Upa lengki, buah lengki meh nya. Iya ke bisi dekait sebelah tisi dinding sida apai tuai nya. Nya. Amat nyelai ga. Apu pia deka ati bujang lalu ngain. Patut meh sida tu tak pendai dikelingi dikeliling lengki magang-magang tanam sida dia. Ka enda makai lengki orang tu. Pia deh ko Bujang ila lengain ulu batu licin bejako kediri. Nyadi nyu kepuas iya ke berunding ke utai nya sapa enda apai tuai tu. Pia deh ko. Nyadi apai tuai nya lalu ngemai iya duduk lalu berandau enggau iya. Kenu ko cherita iya lalu ngangau ke bini iya. Imas, Ajuang sara insap ngagai temuai tu. Orang ke datai ba tua kitu. Pia deh ko apai tuai nya tadi ngangau ke bini iya. Oh Imas nama bini iya. Nyadi enda lama udah nya peda iya Imas bini apai tuai nya pansut nganjung sara insap. Nah nginsap igat. Pia deh ko petuai nya di gigat ke iya enda iya nguchok nya. Nyadi kenu ko cherita Bujang ila Lengain lalu ngulung insap dia. Insap nya endang sigi daun gentu kitai nya utai ke diinsap iya nya deh. Kenu ko nyau kepuas berandau dia meh petuai nya lalu nanya ke nama Bujang nama Bujang ila Lengain. Bujang ila Lengain lalu madah kediri eh nyadi kenu ko sida apai indai ke ngaga aku nama suba. Bujang ila Lengain. Nama aku Ulup Batu Licin. Pia deh ko. Apai indai aku ke ngangau ke nama aku. Pia deh ko Bujang Ila Lengain. Nyadi dek sapa nama dek Dayak? Pia deh ko Bujang Ila Lengain. Nyadi Bujang Ila Lengain enda nanya ke nama bini iya laban udah ninga iya ngangau ke nya Imas tadi. Nemu Bujang Ila Lengain nama bini nya Imas. Oh. Nyadi nama aku tu Bandam pia deh ko. Nyadi aku tu orang ke dasuh orang nyaga pulau ditu. Nyadi mayuh bala rayat-rayat ke bukai bala nembiak sida nya enda segulai enggau menua melaki bini tu. Bela ngaga rumah kediri. Nyadi ke menua tu laban ke nyaga pulau tu asuh diau ditu. Pia deh ko Bandam au Bandam nama iya madah kediri Bandam nyadi bini iya Imas. Ooh. Manah amat nama dek aya. Pia dek ko Bujang ila lengain. Neh nya endang sigi nama aku igat. Laban keturun aku tu enti iya laki endang sigi bandam nama iya. Nadai nadai tukar. Asal iya laki. Nama iya endang sigi bandam magang-magang. Pia deh ko. Apai tuai nya bejako enggau Bujang ila Lengain tadi nya. Nyadi kenu ko cherita apai tuai nya udah ke madah nama diri lalu nanya ke pejalai Bujang ila Lengain eh ka penda nanya ke pejalai dek tu igat lama ga tua udah berandau tadi nama tua udah bela nemu nama pangan diri nyadi pejalai dek angka bisi pejalai ke patut ditulung patut de dibantu nya aku enggai nyadi enda nanya pama datai kitu laban aku nemu dek tu endang sigi ari jauh igat. Nama batang pejalai dek datai ke empu ba menua kami tu igat laban jarang enda ga. Orang ke baka kita tu datai kitu. Tu keterubah iya meh aku betemu enggau orang ke baka kita datai ba menua kami tu. Pia deh ko Bandam. Neh. Au. Sema deh enda nanya aya madah meh aku ke pejalai diri empu. Laban pejalai aku tu tak beguna amat. Mayuh ke orang udah endur aku betanya tang meta salah ba magang nyu antu enggau ku aku betemu. Sekali tang madah kediri bunsu landak nyadi antu kulir. Nyu ka makai aku ke ngumbai diri empu ka madah ka aku pejalai utai kini utai giga aku tang sida iya ka nipu aku. Nasib ke aku ulih ngerari kediri. Nyadi kedua aku betemu enggau. Orang tadi bekenya ka. Nya da pelaba ke endang sigi antu meh. Laban ninga ketawa aja aku udah nemu nya antu. Nyadi aku lalu ngerari kediri. Pia deh ko Bujang ila lengain bejako enggau bandam tadi. Nyadi kenu ko cherita meda bekenya da terus ke Bujang ila lengain jako. Nyadi pejalai aku tu aya ngambi ke deh nemu. Sigi batang pejalai ari menua sigi ka ngiga menua nyamuk ke betanduk. Laban endang sigi tuju rasuh apai indai aku ngiga nya. Pia deh ko Bujang ila lengain bejako enggau bandam tadi. Ooh Igat. Nyau jampat aku nyaut deh Igat enti deh madah diri ngiga menua nyamuk ke betanduk nya. Nyadi menua nya jauh amat ari tu Igat. Kami tu enda entu berani. Mansang ngagai menua nya. Nyadi ba menua nya nadai orang bukai diau. Laban nyamuk menua nya igat ukai baka nyamuk ke ba menua bukai. Enti iya nginsap darah dek sigi lalu mati meh dek. Nadai darah. Ne nya meh kami tu. Ngerari kediri ari menua nya suba. Nyadi dulu suba kami enda sigi diau ba menua nya ba ba Genting Geluging. Pia deka Bandam tadi nya. Apu dini enu menua nya di aya menua Genting Geluging nya nama nya jauh ari tu. Ooh ukai te enda jauh menyigat. Kami tu suba diau din. Tu daleh ke nyamuk betanduk menua kami tak diserang sida iya. Nyadi tinggal maya nya bisi berapa iko aja kami. Nyu bela ngerari kediri. Nasib nya bala ke bukai tambih mati magang din. Nyadi pia mega menua nya enda ulih wan bansa bukai kelimpah ari sida iya empu. Laban sida nya enda tau meda lebih agi. Mensia utai idup utai ke bejalai iya ke bisi darah endang sigi nempa sida magang nadai orang ulih ngelaban orang nya. Nya kami ngelari kediri re nyin enti udah nginsap dik darah dik sigi temu. Pia deh ko Bandam nyadi aku enda berani nganjung dik ngagai menua nyin. Nya bendar ngelari kediri suba. Pia deh ko Bandam tadi bejako enggau Bujang ila lengain nya. Ooh. Au pama laban nyamuk betanduk nya neh. Ukai tak kami aja mudah diserang nya. Pia deh ko Bujang ila lengain. Nyadi aku tu beketu maya laban. Nyamuk ke betanduk nya suba udah kala datai ngagai menua kami di langit din. Nyu petang remang nyu enda entu dipeda. Lebuh maya iya ke datai ngagai menua kami sekali tak diserang iya. Kengka utai ke ditupi kami manuk ke tupi kami semua utai ke tupi jelu ke tupi kami ambih mati magang. Mati tang nadai darah. Nyadi dipeda orang ke ngachau nya endang sigi nyamuk iya ke bisi tanduk. Mayuh sida nya datai suba. Nyadi dilaban bala apai indai bala aki ini kami sida nya ngerari kediri enda ga sida telaban ke aki ini kami. Nyadi aku maya nya. Agi nembiak nya udah besai aku enda tingat ke utai ke nyadi nya aku tu nyau ngiga iya. Nyamuk betanduk nya udah ngachau menua kami. Ari nya aku tu ka nguji ngiga sida iya ga ka ngachau menua sida iya. Pia deh ko Bujang ila lengain ulup batu licin. Patut iya tu. Bujang ila lengain nya ka ngiga nyamuk betanduk. Au udah nyerang menua sida iya. Uhh. Nyadi amat meh utai munyi ko bujang ila lengain nya. Utai ko bandam nya pan amat. Laban kebuah nya amat peda kita bala sida ke diserang nya suba meh mati magang. Nya nyau ngerari ke empu kitu betemu enggau bujang ila lengain dia. Nyadi igat. Enti deh amat ka ngiga menua nya enda tau enda bejimat deh laban nyamuk betanduk tu. Enti udah nangkap udah ingap ba kitai tak dinsap iya darah te amat ta nyu baka panjul ai sungai iya. Dinsap nyamuk nya. Nya kebuah aku ngasuh deh bejimat. Pia deh ko. Bandam nya tadi bejako enggau Bujang ila lengain. Nyadi Bandam nya lalu merening baru ngagai Bujang ila lengain. Apu. Nyu kepuas tua berandau igat. Nyu tepeda ke sirat deh. Manah amat ga sirat da nya igat. Pia deh ko Bandam bejako enggau Bujang Ilang Lengain. Dini deh bulih sirat nya igat. Sapa meri da nya. Pia deh ko Bandam. Bandam nama tu Bujang Ilang Lengain tadi nyu enda berasai ke ngena sirat nya deh. Enda berasai ke ngena sirat ke sekali meh malik ngagai sirat iya. Nya baru iya tingat ke sirat nya tadi endang sigi ukai sirat iya. Sirat iya suba ukai enda tinggal deh lebuh maya iya ke degagai antu korea kedua kali nya. Nyadi sirat iya ke dikena iya nya sirat antu korea tai iya enda nemu nya bunsu nama bunsu nama suba. Antu korea keterubah suba aja madah kediri bunsu landak. Kenu ko cherita nya. Nyadi meda baka nya, nya baru bujai lalu ngayan nya madah, Apu tu meh sirat ke diberi antu ku ulih ke nama lulus kena iya nukar sirat aku lebuh sirat aku ke basah suba. Nyadi tu lalu taban ka aku laban ku udah dibelit ke ba punggung aku. Ngaku tinggal enda ulih bai laban sida menyadi tujuh iku nyau ngagai aku magang. Pia deh ko. Bujang ila lengain bejako enggau bandam. Au. Amat rindu mata meda sirat de nya Igat. Pia deh ko bandam ga. Nyadi meda baka nya seduai iya ti nyu berandau dia kenu ko cherita iya menda lama enda berasai dia me. Bini Bandam tadi lalu ngangau makai ke bilik. Kangau ke makai ke bilik kenu ko cherita. Sekali mutai ke denah ke bini Bandam tadi tubo mata buah lengki nya dia. Sekali iya meda utai ke ditangkup enggau utai nya ditudung enggau utai kerebak ke asuh ngambi ngambi kediri. Pia deko Imas bejako enggau Bujang ila Lengain. Utai nya kebuah enggai enda ditutup iya. Enggai utai nya rari, utai nya utai idup. Angka enda nemu Bujang ila Lengain tu angka nya kumbai iya matal kini nama kini utai ke ditutup nya tadi. Sekali meh Bujang ila Lengain. Ngerebak ke utai ke ditutup nya tadi, iya ka ngambi nya. Tak dikerebak ke peda tak belut magang-magang. Nyut kua aja belut dalam nya. Belut nemu kita belut? Belut meh cacing ko. Au. Kati ko kitai Iban urat kayu ko kitai Iban nyebut nya enti orang ngelaung ke deh. Nyadi belut ko Melayu tu lain ka. Nyadi cacing nya uhh nya ke belut ko kitai ga urat kayu. Ko kitai Iban enti nginti ngelawang ke iya. Nya iya. Peda iya tak belut magang-magang dalam pelako nya. Iya enda munyi. Nama orang tu tak lain utai nempa. Tubo mata buah lengki ngemayuh nya. Nyadi tu tak belut. Pia deh ko. Ati bujang ila lengain tang iya enda mayuh jako madah ke empu enda entu ka makai semina tetenguk enda meda buah lengki laban ke lama enda makai nya. Pia deh ko bujang ila lengain nyadi te ke dempa iya dia tak buah lengki aja bisi mansa menya dia. Pemayuh buah lengki. Bisi agi tuai nya mayuh buah lengki dia. Kenu ko cherita. Nyadi bujang lalu ngain lalu makai buah lengki nya aja. Nyoo tembu makai seduai pansut keruai baru. Pansut seduai keruai kenu ko cherita seduai pan berandau. Nyadi imas nya tadi nadai nunga. Bujang ila lengain ba ruai dia, iya sigi meruan kiruk-kiruk dapur din. Nyadi pia mega maya hari ke malam. Naka enda bandam nya berandau enggau iya tak enda tinduk. Nyadi bujang ila lengain nakal ga iya tang menggai enda tinduk laban hari siti iya ka mupuk bejalai kenu ko. Nuju Genting Gelugin. Au nya Genting Gelugin nama endur nyamuk betanduk nya tadi. Nyadi ari siti iya ka bejalai ngiga menua nya kenu ku cherita. Nyadi iya lalu madah ke empu ka tinduk ba bandam. Au enti deka tinduk, tinduk agi igat langkah dep pegila ka tumu. Iya agi jauh enda pejalai ngagai Genting Gelugin kin. Pia deh ko Bandam bejako enggau iya. Nyadi kenu ko cherita. Maya seduai ke tinduk malam, bandam nya enggau tinduk deruai dia. Nyadi ati Bujang ila lengain tu tadi laban ke meda utai dempa sida nya tak nyelai. Irau amat meh iya meda siko nya tinduk begulai enggau dia. Tak siko tenggai jauh enggau ari iya. Nyadi maya iya ke tinduk dani kenyap iya dep peda iya tak kadang-kadang nemu nya silap mata nemu nya enda baka babi-babi. Pendiau bandam nya malik baru baka bandam nya empu. Nya nyadi kenu ko cherita udah iya meda utai ke nyelai baka nya takut iya. Takut ke nya antu teka makai iya. Iya pan nudok kediri nyunak antu jenak agi tindok dia. Meda iya dudok. Angkat ga bandam nya. Duduk sama enggau iya dia. Lapa deh enda tinduk deh igat. Dek ga tumu bejalai pegila. Pia deh ko bandam ga. Nanya Bujang Ilang Lengain. Eh. Nyu enggai mata tu aya. Umbas aku enti udah tinduk mejam ke mata mimit chukup nya. Pia deh ko Bujang Ilang Lengain. Nyadi kenu ko cherita Bandam nya alu angkat sama enggau iya bela nganti ari Ketawas. Nyadi Bujang Ilan Ngain pia mega enda sabar nganti ari Ketawas laban ka ninggal ke menua nya ga. Nyelai magang utai ke enggau iya betemu peda kita. Tang meh Bandam tu nadai ngachau iya. Nyadi tawas ari kenu ko cherita dia meh Bujang Ilan Ngain tadi lalu madah ke empu ka mupuk. Au. Enti deka mupuk jimat pesan aku tu kingat ke dek amat amat enda tau enda bejaga enda tau enda bejimat enti dek datai ba semak genting gelugin laban pama nyamuk betanduk nya. Raya ga bala kami tu enda mentu tan laban orang nya pia dek ko bandam nya tadi. Nyadi nyamai dek bejalai belubah aja, bejaga aja, bejimat mata dek beri tampak. Pia dek ko banda bejaku enggau iya. Au terima kasih aya ke ajar lalau dek nya. Manah nya. Pia dek ko nyadi bandam madah kediri nadai utai diberi ngagai iya. Nadai utai ke dinding bulu diberi ngagai bujang ila lengain. Laban da peda aku dik sigi ka lebih-lebih ari kami nadai utai diberi ngagai dik aku. Pia deh ko bandam nya. Uhh enti iya mensia sengapa betemu nemu aku magi utai. Pia deh ko bandam nyadi iya perlu nurun ke rempu ari rumah orang nya tadi. Kenu ko empai entu bangat jauh, empai entu bangat lama udah ngelebus ari rumah bandam tadi malik ke belakang. Peda tak nadai agi rumah dia. Utai ke besusu dep peda rumah tadi endang sigi baka serangan babi. Nemu kita serangan babi. Babi enti iya ngaga serangan ukai enda mayuh utai betugung tu betugung ke. Aa baka nya ko rumah orang nya tadi. Kenu ko cherita nya apu pia deh ko bujang ila lengayen. Nama nya tak nyelai. Patut meh utai dempa nya tadi. Tak bisi belut lengki tubo mata. Kada anak bunsu babi. Pia deh ko. Ati bujang ila lengain tadi. Kenu ko cherita iya peng meleka tai iya enda berumban bejalai ari endur nya. Laban kebuah iya enda berumban bejalai ari endur nya, iya meda bandam nya ukai orang jai ke nya deh. Nadai ngachau iya. Uhh bisi meri makai tai iya nemu enda ka makai utai nya. Kenu ko nya. Nyadi peninga au cherita Bujang Ila Lengain Ulup Batu Licin ba tusun keempat leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke lima dinga kitai baru ni maya iya meh au. Nyadi minta kita ke bedau subscribe ngagai channel aku tu au subscribe like and share kita au. Ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita sekali tu. Nyadi ba tusun ke ka datai, tusun kelima kitai ninga bekeni tauka sapa bandam nya. Iya empai nemu sapa bandam nya lalu nama penguntung iya udah bulih sirat ke diberi lulus ba tusun ka datai mega kitai ninga nya. Nyadi nya aja. Arap kita teperindang, mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.